Maske Vise-Ministra Kuidadu Saúde Primária Elia dos Reis Amaral promete sei ajuda Klínika Bairru Pité ho kuantidade osan dolar amerikanu 180.000, husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020, maibé Diretór Klínika Bairru Pité, Daniel Murphy hateten, montante orsamentu ne'ebé governu promete la sufisiente no sei labele kobre despeza sira hotu durante tinan ida. Tanba tuir Daniel Murphy, durante fulan ida de'it klínika refere bele gasta orsamentu 50.000 kada fulan. Ho ida-ne'e, Daniel Murphy husu ba Asembleia Komité Saúde atu introdús Klínika Bairru Pité tama iha Orsamentu Jerál Estadu. Fulu-fulan, klínika la'o di'ak 50.000, fulu-fulan. Agora, se for 120, ne'e 2 meses ho balu. Mak ne'e de'it. Agora, hahú loke hotu, tenke ser taka fali. Entaun, ami presiza karik Asembleia, Komité Saúde, introdús lei Klínika Bairru Pité tama Orsamentu Jerál Estadu nian. Tinan-tinan. 50.000 fulu-fulan. Oh, ami kontente. Ami bele entaun konsentra ema moras. Em vez de hanoin osan, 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 ha'u tenke ser hanoin ema moras. Fulan rua ajuda. Mas ami presiza naba-naba, labele entaun iha, la iha, iha, la iha. Ai, ne'e entaun ema sai bulak. Sin, ami presiza naba-naba, naba-naba. Loos, ami, deskulpa, ami la'ós Ministériu da Saúde. Mas ha'u mai Timor enkuantu Timor la iha, Indonézia nia tempu. Entaun, ha'u ajuda ema Timor enkuantu ema atu ajuda la iha. 99, Indonézia halai hotu, Klínika Bairru Pité loke. Fó servisu, la'ós governu Timor ajuda Klínika Bairru Pité. Governu Timor la iha tempu ne'e. Nasoins Unidas mai. Sira entaun ladún ajuda Klínika Bairru Pité. Entaun, ami dedikasaun, depende situasaun, mas sempre iha atu ajuda ema Timor. Klínika Bairru Pité hahú fó atendimentu saúde ba komunidade, hahú husi tinan 1999 to'o ohin loron. Efigénia Babo, Jacinto Fuca, GMN.